Te whaailangi le pōna ia whaailo ai lea whaaiunga a le pālemia. Wa toa whai nei minsta wa whaamuta le pālemia o lātou to whinga i le kāpeneta. I le tuanai o lana whaaiunga le safarele na te nei, wa whaamuta ai le tofi minsta o le sunga la audi le watea polata i Val Fosi Smith. O manatu Samoa e le mawhai na nofo i le vaenga whai nei fiafi. Ina ia whaalau i loa alo ia le tūlanga ua tūlai mai. Ia o le a whaamanino whaamalamalama le nei mata upu i se taimi o Lumanai. Ma le whaamoe ina ia iai le tūlanga o le whaamalamalama ina. Le atu mai e le fionga te maitai pālemia le whaiunga o ia whaia ia fionga i Living Star. Ia e manatu e le taungofia i tuaso whapenei le mai mo mai ma le sisira mai. A ia malama malu o Samoa atoa. Ia mai se fo i le tapua inga mau ai tu malo palauli le whaalwha. O le palauli muamua. Ia tainane le tu malo fale alili muamua. Ona e le whaingofie whaiunga whapenei. O whaiunga onga. O whaiunga fo i te lese a fianga. E le ngate le tatou malo o le kapeneta. Ai siri ai nā whaina to tonu al vanga whai. O le nganga la vaia, ia te ameo te te fono atu le mai tūlanga onga whapenei. Ia ono manatu lea e te tauna whailoa alo ia. I le paia malama malu o sio tātou o te nuu. E mai se le paia malama malu ma walunga o Samoa ma le au lango atoa. I Samoa nei matunu mamau. Atono o se taimi le vai aso fau. O le ato e whatulanga i se si fono. A le vaianga whai. Manino whaamalamalama i nisi o tūlanga o i eile lo loto o le afianga o le vaenga whai nei mtau. O lau talo, ia malau waungani, pa i ai o le tātou o tunu, mai se le tātou au langolango, ia toa mai pēle tai. Le finangalo le teitei fono o le vaenga whaupufai o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi, le sunga la auli le uatea polata i Val Fosi Smith. O to finga minsta o whaamuta, e mōle mtanga luenga o tina mta maatai, a tina e o fio anga maanga fiso tai lena tau ave le fio ngā muripola ana rosa ale mōli o. O le mtanga luenga o fiso ta inga mwha mtalanga wha teknolosi, na tau ave le fio ngā toe lupe pou muri nuku o ne semo. Male mtanga luenga o ala manuia pi sinisi maleipa, sa tau ave le fio ngā leota laki lamo stile sio. E to sifuru valu sui whaipule le wha wharetui o le pati wha upufai, sa a wai le na fono le fiafi o le songa fua. Lea sa whaataunu uina o na sa ausia le numele usu i aile na fono tanga. Pei tai ua wha iloa le teitei fono le pāti le na saunanga wha alawa i tele. E leo iloa le mafu anga i le a wai atu wai isi whaipule au fi ai, manisi o minsta o le kāpeneta. E tolu sifuru lima sui whaipule le wha wharetui le vanga wha upufai, o le wha atua i le atua Samoa o tasi. O le au mau wailu tātu o tunu o nisi o tangata anu o Saina, ono ngā luenga ma pisi nisi o lo tautu ai. O le tau o lo lātu malamalama masi le fia o tū la fono i Samoa, whaasino le saunga le mū. O le mafu anga leo se whilo inga na tapena, e le ofisio le malo o Saina i Samoa masui, o le au nanga ntanga luenga o leo leo, whare pui pui ma le toe fua taina, o lo whilo a ia tua i tangata lautele, po le Police Community Engagement Unit. O whaailoa ni tanga luenga lena upenga te whaailangi o se hawa noa tā ua lea. O mawhai ei o na wha malamalama maisi tū la fono. Mo le maua i ei o se malamalama maanga o ia tangata anu usaina, o lo no nofo i le tino. E le ngate ina tā ua lea wha singa ia i lantou. Ai ua whaalia ni tanga luenga o se hawa noa le telefoi, e maua ai le loto talitonu ma le ngāru rue whaatasi, o le au nanga leo leo ma le tino o lo tele. O le asto na ina te nei na whaatino ai lea whilo inga. Ai o le aso fo i lea na masi i atua i sa le au mua, le au malanga o di fo mai mai seina, mo le whaatino ina o se lātu ngā luenga whaia fua i lea tutongia, e ale le siakina o le soifua malolo ina o tangata o lea fio anga, i lo tātou motu o uponu. I se pepa o whaamtalanga o whailo ai e le official so upo le malo, e se fururua masina o lo ngā lulu ai lo tātou o tino, le vaenga o fo mai mai seina. O le anga aluenga whasoasani, na au fi ai manisui se totonu, o li tangata mai seina i eito mai ia o auina,
i le ati na ina o whaatoanga. Sa whelo ia tu fo i le mamalu le fioanga ma wha i loa i le lato visoa swani, e ma whai na ngā lulu e le wha le lei o whaatoanga le nuu, o sale au mua i ale pata. Wa au sia sa mo se tasi o matati a taua, i le ati na ina o le ola maloloina, ma le ola o ina le lei o whanau le vaenga tau a mata, po le early childhood, ina o wha mautua i le malo Samoa, le wha vae lima te ina i le ati nae, o a onga maisi vaenga taua uma e pei o le ola saunga le mu, o whana witi le tano. O le wha mautua i o lea wha vae wawano ai ma le wha tuina, o se komiti whau fautua, po se advisory board, la tau te mata i tuina le tūlanga soro le nei, o le wha tinonga o aia inga uma o lea wha vae, mo le ati nae o whanau i le vaenga tau a mata. Wa o fia le komiti whau fautua, nisi o mtanga aluenga le malo e pe o tina mtama i tai, a tina e o fioanga maanga fiso tai, o le mtanga aluenga wa onga maanga nuu, mtanga aluenga o le soifua malo loina, le mtanga aluenga o tupe, ma le mtanga aluenga o puna oa wha le natura masio sio manga. O le lato upito la au o le mata i tūlea, o le tūlanga o iai le soifua manuia ma le soifua malo loina, o whana witi wha pele i tū ia o onga, ma le ola saunga le mua whanau. Wa whitau i le wha mautua le wha vai wha tino i lea ngā ruenga, ma le tali malo Samoa i le masino o meo le tausanga nei, i le fono atunu o le Pasifika o le atalanoa i nai, le tūlanga o iai le ati nae o whana witi, i le vaenga tau a mata i te tonu o atunu te tasi o le Pasifika. Whafta iai e le Minister o Tinam te mai tai, a tina o fioanga banga fiso tai i le whalapitonga le UNICEF, i le fisoa swani o mawhaieu na ausia Samoa, se isi la asanga maualunga, i le fausia o le whavae o le ati nae o whana witi. Wa amataria le tausanga fōure te talai o le awanoa, e talo sanga ai alo ma whanau o le tunuu, i ali matama i tai mō ngā ruenga seila, i lunga o vaa lau o loa ma meri lau pasese i atunu i whafo. O nisi o awanoa whai ngā ruenga lo maua o tātu o li, matama i tai ua maua tu sipasi ma wha ilonga, ma i le aonga mo seila o lo whafoe i tu tonu o le Universitea o Awa Samoa. Ma o i la taufo ia o lo te tala i eile whai tutoa e talo sanga i ia ngā ruenga. O le company vaa le atunu o le Samoa Shipping Services, o lo whenga i nei ma le ilo i o ina o ia talo sanga, ma o le itu tino maoti fo i lea o le malo, o lo vai e le whenga i ei o tama whanau e le atunu o lo ngā lulue, i lungo vaa o loa ma meli lau pasese i atunu i whafo. O Februari le tau sanga na te neidu o olua wha, na wha mauni ai e le wha amsinonga maua lunga i se wha i unga se lau lau o wha tonu, le mori anga e tasi o le toso teine, o se tama lima sifuru ono tau sanga le matua, aina fitoa au mai le tongi sana le wha amsinonga, i le aso sifuru ono o te sema le tau sanga le te nei. Le asonga fua le vaso nei, o fitoa a wha ilo ai lunga o penga ta wha ilangi, e wha salala o imata ubu tau wha amsinonga, le wha i unga tusi o lea mori anga tau sori tū la fono, lea ua wha salai le tama lima ono tau sanga le matua, i le ono sifuru ono masina i le whale pui pui, po le lima tau sanga ma le ono masina. O lea ua wha salaina e iai ona wha whango te lua, ma o le vaveao le sosana usuailu na to lua malo na fine le titi e whatau ia, ai tupu ai le sori tū la fono, ina ua tu ua na o ia ro la tau fale, ma le teine titi na fia. O le teine titi lea o le nis o le to lua o le tama ua no fosala i le whale pui pui. I le sitasila le whaamsinonga le sori tū la fono, se ata manino leo de le malu o alo ma whanau tene la iti, i soli ngā tū la fono whape nei o lo te tupu pea, ma ali e di mai te tono nisi o aingo le tino. O le wha mafa fo i lea le whaamsinonga i ana wha salanga, pe a wha maunia ni soli tū la fono tau whai ainga wha malosi, e pe ona wha tino i le nei mata upu. Sa wha i loa il te mai ta ina a fia le whaamsinonga, a o ilo se wha i unga ua mai o na toe teu le mata upu, ma ia talo sanga i nai se wha salanga e leo le whale pui pui, pe i tai e le Italia le whaamsinonga. O le wha i unga le tau nu i ai le whaamsinonga e iwa tau sanga, na amataile na fua i se wha salanga. Ai ona o le sala na whai le nuu, ma le toe teu o le vao le na molia, ma le aingo le teine titi na fia e maise, o le fito a molia leo le tama lima ono tau sanga i se soli tū la fono, na to e se ai no na o te lenga le tolu tau sanga, ma le ono masina.
Tutoi ai le 5 tausanga ma le ono masina ua avea nei, ma whaasalanga i le whale pui pui. O tala i o le nei aso, Saifua. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Whaponga maro le atunu le wina tu muli o tātou tala e pian whaponga i le so i le tauto mai pianga ngarman mana au tanga vaya tipi au tanga vaya amo moi le anga lero tapao le langi mamoli lo to so i for mato wona le aso atai ao to whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu i sa moa sa venga le tala le tau si le pia maro le tātou no Lo tu malu pera pa mawina le sol losu tolu mo rungo lo yali bela o kilani lo awa po nisi maenga o le atunu spulu ono manu i le apiafi o le vangi mo antai au lo ngatono le vaiaso le asalulu lua spulu tolu po le mapanpana mo antai au spulu ono lo na manu le fiafia mai mana ia le tau sulu la ya tu mapo le awa o nisi maenga o kilani o winga po na tau ele mai le astofi ia pe mai awa pa una ti munga le mapa losu tolu le vera pa mawina i le astofi spulpitu lona malu le fiafi au winga na tau ele mai le asparaile losu pa le vera pa mawina i le asparaile ia malona malu le fiafi spulmalfitu vai ngana ngatai pale mo la tu ta pena tu yai pale tonu tau le so ngatai pale pa pena po ia tai asululu astofi asparaile suia mana yo le tau ile asto nai ya le la berta pena me o Silvia a me lo paola te pon fe avea i ani pepe tu mai 90 ta pena ya i po tonga le woro sai teni sila maritime ni sila manam tanga benga le CC pa da roba tio tanto no i Samoa e le po va ngale fiafi o le asolua sufa January lua o lua lima ya ma lord for lau te jono long sia tanto i manuia lava be singo lo ya ya pa mo le pa maoni o le lofo le li tanto te mo i peron file mo ya mo stani pa fi fieno mal malo le tunu le ngata ya tunu ma mau ya me se lava tono si o tanto tunu o Samoa ya mal malo ya i pere anga le ma le file mo le li o lo o pa penantu mau le per pa mo mai Samoa lu su li van mo ngolo ya lo tu ma po ma no le fiafi e lua su lima lo awa e lo pa usi timu time ne ma na ya o ma tu fo e a mai vai aso e lua toru lena lo longa i fo ia meso sabili ia lapta ia i fo ni mtangi ma losi o se fa ia pa tai le tu ele o to yese lapta inga time nei moni fa ia mai se o le amtanga lava le tausang ia pa pena ona tu mtai pe ia pa mo le lo fo le li e manui ai tato fo longa ele nei po tausanga fo lu o lo lima vai ap no pa tolo ma nei su la ia anga e fo i le lo i Waikato Rotorua Taupo Taranaki ia pa pena fo ia Kleistete mono nu tu oi ia o lo pena ona ma nu ale fiafi ia e le lava le tato baba ai pe i me le ia tato sa vali ia tato fa mo i le tua e manu ai me uma o sta venga na tala tau e me sol venga si o tato tunu i Samoa mo si fil valor tato tunu ia o por kala fa nga solo sprono la bilu tu te ai le tu la fitu tau tu ale radio Samoa su lima iva todo a mo se mai la pa ponga le tato por kala le nga upu te pena ina te lenga ia asiaba sui pe E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu.
Ua maea ona e salani le ngata I fale I ulu whanua. O taimi o le tai o e fola ai e ngalu ulu whanua e pei o aulama, a tingi popo, au losoloso, maisi, I lunga o le whangatai. E whatusa I se launga ua lelei ma māneia le paepaenga o na vaenga esi. Ma ua mātango fia I le whaafonga anga. Whamalo ftalai, ma ele tau selu atu awa ua maea ona e salani le ngata I fale I ulu whanua, I pa ia ma mamalu wau fia. Ona iai leo le manantu o le au le toe alo fia le tai wa uma ona e sa, ai tau ina whaafitaia le anga le leio le atua. Ua maea ona e salani le ngata I fale I ulu whanua. Manuia lau whaasausaunga.
Maria le kare sipa po tonga ke siano sa mo mana fia anga vai lima was ona oli nei lo loto ya Yesu. Wai fuatu le lao ne fiafi. Tato sanga patia per le fa maoli ma le alofa o le li. Ilo toso I fua ma lo tato wola. Tatono lam singo le nei aso le ulfapo ma le ulfare ma le asuno o tapo inga to asin singo le a tolo tato tuno au pengalo Sofia o la mana fara I taritono. Auri tia me o mo fa maoli o lo tato tua ia maulunga pe lona bi inga e tato fapo ia tu ono me sili ina te saunia no to soifua mo lo tato wola fa malo fa tel mo le tuno ia po inga nu e po ne yaso ne mesi la mo lo tapo inga sa mo pero no pa to tau o mato loto lau tapo inga sa mo fa ba tapo ia e manunia fa malo fa tai o tuno ma le tuno ia be ne la pata lofa tu ai pa I maurunga no tato tuno le penga na sto le tu so sto vine yo tuno mau e mespo tu asensina I tamam tina a toro tato tuno la uso tudio la to fa salanga pe po I tinam to fa pilo tudio la to fa salanga so se mo tanga sanga se mo to malawa lama nai pana o ita verso fa man lolo tato ni o Yesu ke riso pata lofa tu ai nei vai ngana pia le so lua sufa January lua o lo lima I le tautua fa wa le radio Samoa su lima I va toru a mo ta lofa lava ya ma no flau tato ma mai pe le lofo le ri e ma so tato fo longa ne fu wanga et fo longa tono le masina mo le nei to sang fo lu o lo lima le was su fa January ia sanga mi ia pe lo tato tua por clame fa o ne ngalo nei minute tala tato le na todo pitu tasi lima io todo numero ia o so fu malo tato no apio fo linga lunga le YouTube channel ia ben for tato email on the air at radiosamoa.co.nz ia modam noa ia mana umai on pa pena po le on pa lo atu malo tato no nisi o pasi silanga I pio anga mana fanga su lima minute le baruta le vanu por clame autu o le mau fili ia na ngai me fo le o tamani o le atu la to fo por clame pe ona masania pa so le atu le o ia lamba e lau po ata pa inga tala lasi sa mo la lava pa so ia ngai sa mai lava o tamani tai me molo noa ia e to fo le I lo mo to mo lo ia ona mana ia ne o tato pa so le ia se me ve si ai fu ia mo pele to na ina to fa ia mo fa pena fa pane fo I tato por clame I le tautua fa o radio Samoa su lima I va todo amo 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. O tau su e saunga luanga fo, sau loa le bau master, o le tau sa inintanga te tala vauto e malalosi. E ia iso to mai le wha ila ino ua mea, a le ai le a whaina, e mawhai lava o na o au ina o e au e whainga luenga. Le le te tongi mai tu la whainga luenga, wala au loa ne le bau master, i le olua tasi, ono lua tolu tasi ono. Olua tasi, ono lua tolu tasi ono. Jana whanawha o tia roa, ua te talaina neile ua unanga e veni, mo whaatangwai au ki lani ni sila. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa.
Kai vitu le bai lua, su pitu mara bidu te wate ane tu lai fitu tau tua le Radio Samoa su lima e batoru a mo, na bidu te talatu tato leina mana tua, toru pitu tasi lima i batoru numera mono noa, ia anga i mai pa mliora wa soifua. Pa tarabatu ia pira paniko, ia mano lama na maputa mai, pena po ia sina leo, pa pena po i le fionga ia tau ili unasa so fio le ota, pa aptai moro pa anga si o tatina, ia tua mafa o lo manuia lama pa aptai, ia alofa te latu ia tupua o newa, o neva flek, tupua o neva flek, mara ainga ia pa aptai, tai mo pa mlianga maro pa anga alofa te leatu, nuia po le afiafi, pa aptai tele lama, alo sina ati, ma no lama pa aptai, ia alo pailang pa tau i, mera apet il pick and save, kongo pia il pick and save, alo sina, ia, patwa ia pa ia Josefa, ia ma no lama, ia le maputa mai ne fiafi i le tautua le Radio Samoa, se o ta mama tua, tu lori so apa le au pepe pili ane, ia marparetua, ia sana masina ma no fualo. O te mana tua ale sa unoanga se o ta ma, taito ia e mana tua le lau mua ni sila o ta, o whaku, le au pepe, ele suia lama so pi iama, i lau tanoa ma lau sa unoanga, lau pepe, o te taritonu lama ia paia o taro le lau mua ni sila ia ka o ai ia la patu lau pepe mar patu ma no palo ia po pa so le fiafi pa te alo sina anti ia nai tato musika ia wa fo ile fa fonga mar le tunu pa pi le mua i fo ia mai se ia la to lungo le ala pa mo le mole a ora pa nga ina telefoni ia o le fautuanga lama mar tu alalo mo le sanga le molo so i fo mar tato vola te o e fo fa la tupu mai ia o tato a matatu nei tau sanga i le alofa maranga lero tato tua ia pa o tia i mauta mara o tari lau telefoni ta ua le le mole pa sia moli pa mole i o tato te le lopo ai lai sau ka makau maranga bali ia le lava le fa uta le a ua tu lia le sao a ia sao le mu ia pa mo le li ia ta ua te le mata i tu e tato sila to e fa ailo tu la fono lo ia le awala ia ke po mai mau sei si ko pe ko nge for sala a lo fa te le atu le malu le tno mala pa saunga ne fiafi tu tol pe amnga venga malo lava malo le pale malo nga lue la to wanga te amnga venga halu pia pati modeli nga o melo fa malo si to vai venga nga mai ala le limar ka ya le ho ko er bokwa ai lo so malo si la ngona fa to va mo pa pe tai lu ta tua malosi marelo mai so ne fo matunga venga ya oi lava fa pena le avanoa ia tenga sengase tu ngo apo ama ya moro malosi o lo le e na sore o lo ke marolo o lo le se o marolo aku sa mo ia ai fa taile tu marolo ta po inga fa tailo tu tali ai no lo fa ta va ai mo ta malawa le taimi mane taimi la ngona lo fia e mata fia e ul fia wa foi o ta tonu lo to fa mnianga ya me se po lo to manatu mo lo fa ta va ia mtatu maputa se pa ia fo le ngadwenga ia fa pena fo le ona tatu toi pe lo ia ma lo la pa tai ia o le o pepe le ia so lo to fai alo pingano le o pepe a lo pa tu le fiafi io nga singa siba ho le la ai le fiafi Say
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Nam tala tato laina Samoa le turu pele ia toru te fitu tasi lima iwa toru numera mara au mai ai o aso i fuole o tato o iai marangang pa anualo tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz lungo le Facebook page ia malungo le YouTube channel vai maua le kere abongo pe maria mai lo sa mana i po manu le fia fi sa bani mai le ka paka o sa bani ai ia ma ami e ta mama tina ia pong pong i lo anga i lo fani ana wa banor tato laina marangang pa lo
tātou pamilanga runga le tātou apia pōlinga mai a inga moangu tia tā lofa maro soifua pia morian o li sepa samasoni a sawa pamria tene le atua I lau a soifua fo inisiaso stele ia mo oe le uso tātou te maputa ai ona whaanga pamilianga Yo wa inga I New Zealand, Samoa, Pasisiri o whaanga o uso, mautu whapine o tuangane. Ia mo oele uso. Happy birthday again, sister. God bless. Nā mnoa tato leina I oe. Nā mnoa tato leina. Mo nā mnoa pala umai. Ia tāpena po el proklame. Stato pese māneia. Ia whamni osu po mano le tanu. Ia mnoa leina. Facebook page. Mana tato I meli. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Tarabatu ia leilani petu purchase. Ea, pena po ia sina leo, walo sina ati. Ea, manisi olo wapenga mai I lungo tātou. Kildo Ebenesa, malola wa ia musika o le fiafi. Kamar koko leisa. Umala soifua, jola tu stato pese manai ai family ia soifua. Maro le tero. Anam no lai. Mole 12 secondi. E loro 12 minuti e fa mole. Tarabatu ia Maria le sina tamai mana inga pa tai ma tamai manuia po e le fiafi sini Australia Maria nice tu sa le tau tanto o mana ia ma do le fiafi ia Ia, te tono tanto aso fona mo ne foi fiafi a ben pata wa au ona vai ma pong pa leo po lenga le radio Samoa pa mi aso fona mano le tono tamati na o so mo to pa pinsa la mai pa na witi o to umala mo pa mi o to aso fona so anga le lo tato matai o le rangi to pa popo nisi tau sanga sele so fo mo lai tato mo tu pe ya be pe tato e whaia lona whingalo. Manuia te leo tō asai fua, happy birthday to you. Si fong mali o si a woia asua, Felisa Mikael. Ha maa ngalo mai tei tō wole se mea. What time?
Awa le suia le ngila ura le kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo, Radio Samoa, Vevela a. Tawi tole mai iwa minuti ona tāna o le tu lai manu. Te lo mauti norpo karamele le pau pilipili le tu lai manu. A pena vai e patonu ina pena masani ai i le tu lai manu manangang pa lono. Nisi o pasi sinanga leo tau nu mai i le tato o fisa. O ni ngano sa ulo minga o le tusi o le bau pilipili ma le so ngā. Ia e mawai pa anupenga o sa mo sipo tutu ila manua o nisi o tana tuu o sa moa ala ngā upu o le mtapa i oi ala mtai painga o whānu lawe e pei o whaipoiponga, maliu o le osi ngā o a inga, pesir pa inga o paolo, si pa aloalo, palanginga e kāne sia, ia mane tele o le ngana pa aloalo, pitspul tā lalo na tau na o le ofisa lama o le Radio Samoa, ia tolu ono pa tolu Hope o Avenue i Manukau City e Mauai, ia morisi pa mtalanga tala noa i lau ponga pia le mata ofisa le o iwa lua no lua tsilima iwa tolu o iwa lua no lua tsilima iwa tolu numera pe te tanga i ane po i le shopradiosamoa.co.nz pe isa uka manga ia po umore le pia kodas o le pianga mo taa o le anta oto ia le piso mo na lau yo pa ia sau ngata Samoa a o le neifa silanga pasino tonu i le maptanga alum tampanau o le fianga o mota i au ki la nei papea ni o mātou paolo maulunga mātou te manuai so se tapo ke lope ia tulou lava o le apatonu ina le tātou pontanga i le aso mo Februari le asto na i le tu las pululu i le oli no fuanga masani mor silpia PIPC papto toe bala au atu maranganga pa alualo la tau uma lava sa ta alo i le nei kanapu laka pi a mota e sa moa mau kila nei o loa lalam papa au i au kilani e na i le tātou a wai i le nei pontanga i a warpa moe moe o tātou kalapu laka pi sa moa ta o tele lo awa i mai pa alisa o pinangalo ta la soi fua i le lopa manang leo le tua ta iantu lo to soi fua i le aso ia mana tua mai lau le stala pa amone mole olu tasi luon tolu tasi pitu baru tasi lima pitu ia ole na ole olu tasi luon tolu tasi pitu baru tasi lima pitu ia pea pia tili pa moe pe ona fa ponga mai ai no ponga fa ia PIPC pa toi numero val sporo pole baru lua wily round i pa toi pa tele lo ona maptanga le numero so tai mai ai monisi pa mtalanga pa tai nisi na fa silanga o numero tanto ofisa malenganga pa aloalo Talo fa Samoa wa ule ne yo kas futialu awal suia le ngila ura le kio aeva eva mai ina se fulu lima iwa kolu amo Radio Samoa Vevela a. Hi, I'm Leilani. I live with my husband, kids and my parents. When one of us is sick, I call Healthline. It's a free service where I can talk to a nurse or paramedic for health advice and information about what to do next. It's available all the time, 24 hours a day, every day of the week. And if you want to speak in your own language, just ask for an interpreter. Call Healthline on 0800 611 116. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whanau witi, o tuipui la COVID sfuluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. A whai alo sa ili sea o ngā a matsa molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute.
e toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le o lua tasi o no valu fitulua tolu o. Mai I tu pe vai a so uma Fa alala mai a o taulanga Vai olea Na lago fo ile tu pe le vai a so lea I sao ngā tu pe ta I a pe ole palesa Pela e fua I tu pela au oni usila o ole lava Mana ya lo wata mai wa fa ai loa Ai fa to po ia matua Na o matu papai ai le no po ala utama I Samoa Nana o mave umatame auma Le tivi viri ame mala pusa aisa E o iula mai punave umale aina sautala Mana yelo musu E fai ngaluenga Ai fa atu Ilo agata Ola mona fai Ola ule laga Ai ono lo fa Ia matua Ita iso o mai e au matua Ai le mawhau o I le matanga Na ta whaai poi pole ai o se mea Ka I le mama Te le mawhau o I lo ualoha Na o au mai ai o I ni usila Manu whaapene o whai mā polo ngā o oi Samoa Na e sila pia lava o lo umativa E te lei alu atu lava I se pongisa Na e au solo atu lava I tua I lau pupai ava O pea fo I lau au ngani I lau tama Si au lea whaaku si tau le langana Ma lau whaasa mo I tau le masala Lou ai papasa Se mea I na whaingata O mea whaapena Se I alolo whaia Ma se I saia O mea whaia salino Ua whalasia Ei puai I masua Ele toe maua Ei puai I masua Ele toe maua
mai sa upu Pau o le mea o te papole ai ia awane I e nusu Na umino ala mana po Ulai e te paatali mai I papo Ai na o te nia uelo utuna I na uaino ala tau Ai mai e opo ia te a upo o ngā te a o oi alai na o walu atu Ai se iwa ai ala ia te oi ele mawai sa upa upa I say dear I love you Say if I mai sa upu Pau o le mea o te papole ai ne I te I ua e musu E vai I lo upa a tau waa Ma le pa a vasi vasi o lo utangata Vai I ai ata na nopo Ele to e su e se tau pa ngā pua a Vai I ai aua le peita Pa a mali ele lo o matua ma le toe a ina Sa ulawa ai o le sa o le na ua tau lo o no masina I say dear I love you Say if I mai sa upu Pau o le mea o te papale ai le I te I ua e nusu Ua pai mai e te au leanga Malo uli uli peyo te ki kaka Ma o mata omo omo ua pa atu sa I le mato ulo pai saka Ua pai mai e te ai la lapa Ai le iwa ai la vai ai o umata Sa ilo e te le I pa sau sau lava pe a e sa vali mai I le aha I say dear I love you Say if I mai sa upu Pau o le mea o te papale ai ne I te I ua e nusu Ele e pa a pea o se Ole. ki kaka E pai so na Le venu tula mai whamara miru te le ua te ai le tula e wanu leo ta pena mai a tula ngā lo pō pe ho i le tamamatua vāne le so pai a vai pua tātou proklame o le vāo pilipili. Mai alau pāponga sāma. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ia sau fo I sua mai so. Ia sau fo I sua O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vāo filifili. O le ngasū e whaingatā o nā saina. O le ia I vivia e au au ngatā. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vāo filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau whaasau saunga I le nei pō. Moa wanganu o te whia whia ian. Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ia sau fo I sua mai so. Alo, se fo muia. Koi, sunga le wa. Ia, naua, mawale mai, malone, oringe mai, ua pōma, e po ia. Koia, koi poa. Alo, pa koi poa. O maua mai sko inga. Alo, pa koi poa. O maua mai. Unmute le going. Alo, pa koi poa. Koi fo manguia. Vai poa.
Oi maua mai vai pua. E o mau mai sko inga. O. Are you gonna? Yeah, thank you. What's that? You don't get that. Kaya Mau lo mai. po, kaya lo po e patalo po mai le tunu. What do you mean? Ya lai se. Mau mai vai po. Na masing. Ya. Cái miêu mà alo có vai po. Yeah, let's stay on. Cái miêu mà le mau mai ko inga ya. Sorry. Ai. Đây cái apa ngo mau ai. Này ông suy phần mà phụ cầu mô liệt mà cô ya vậy quá. Ya, và hồi mà nuôi bố nó ngô là ô lê. Ông mấy cái lên ngày xéo, ya và phải hút có phần cô ya cụ tế. Liệu mô mấy sẽ phải linh ngọc bố. Sao nó bố xả mô tế. Ai phải bố mấy cả cụ bố cả lắm đấy. Ya, nghe phi phi. Ya, mô mô là vào đầu. Và cụ rô cụ bố ya mau lúc ngồi ta tu gột lúc. Mô mô là vào cả lại. Vai fili le foi ngalo tua lo a tuna paulia so se la alfanga o se tuno walta le manuia o Samoa mo atao ya atalo fofoi ia maulu mo tato o tsko ainga matama foi mai ya fa pe foi lo songa tu mo pule tu au ngala tau ai no tai mar va fonti taina ne foi so mar vai fonua fo mai tu langi sa ole msale au mo le lo ndi sa lua e tamal no tele mo to fa le ula ya o pa ia sa mo mai la ver tai samol tu no se ia pa ia fa so uri ia po fi foi pule tu ta wilo e malo ia le popo pa le solo ia tu maua e o le whaavau le ia stasi e mwhai ona to suia e whatalo what i tātou Paul Kalame o le wau whiwhiri e patu foi manu i poenga o lo sua mai pēle e nore ta māmtua o lo maua mai pēo na wholinga la le lei ia peita e o le leo leo maua e la leo a vea ia o e tau mori atu se whawhiloai e tātou o tino mai se lau whai ngalunga tofi e le tua ia o le tātou Paul Kalame o le wau whiwhiri e whamarurua fo i le vai asu taluai o na sa whai motu sia o na o sota inga ia peitai ia o leo tātou whailua e lumo nua e lo tua nua ia le lofa maleanga le leo le tua e lo to soifua mo le tātou wola e uilava e na tātou va maam tātou whailua e lumo o penga ta whailang ia ai le vai anu vai le lofa maleanga le leo le tua e lo to soifua mo le mātou wola mwhai e ona mātou whaatau nuina le nei Paul Kalame e vai es uma ia o whautuanga lava muripo e le tātou Paul Kalame ia e leo se whalea onga nei le tātou Paul Kalame po mātou ni whaia onga mai ane lo mutu male afi nei o le tātou whaasoa i lo finangalo ma so mātou manatu ia foi leo po masani le tunu e mau ese mta haufi ese le tunu ia ai o le alaba le tele pe senga pe ala upo e whaire pea ia ai matua i lo o o mailo finangalo vatu so mātou manatu se finangalo tamā matua ma so manatu ia tātou le nā iai se au ngām tāua e whapena se langona whai fu e le tāua i stas ia whatawhea le wau ia o le tala lea ma le whamtalanga ia manuia lau whaso mai ia manuia fu tātou Paul Kalame le nei fiasi tālofa vai pua Vai pua sauno mai. Vai pua. Ora no bala au atu ia i. Sona pine ko siaki fon masingi ia. Ei.
Langona mai vai poa. Ia a whaatetel pēr ia te mātua e vai poa, nisi o tātou upu sa a o tua, le whaua mai o na ilunga o le api o whauringa, ia le whaua mai o na o tua ilunga o le YouTube. Ia le upu le sa o tautarangia e vai aso taluai se motu pā a o iloa. Wava. Ia se voi le upu whoi lea e mantua mai a fia si o na vau. Ia le sa tātou tatanoa. Ia pita i ele i umi na tātou tatanoa. Ia le o ilunga e pengta whailangi tātou po kalamire da a tau no lo whaita oinisi o lo ilunga o le YouTube, ma lunga o le api o wholinga. Ia tātou upu le rāna o batua le vai asu taluai. Ia e whaopopo i e manisa upu sa uni el tātou te mātua ia mai pua. A o le aso sufitu te sema sa o talanoa i le upu le te le lilo e te le lanu. Ia, o le au manino fure nā, le fo ilunga o pēntu whailangi, lunga le YouTube, ia le fo ilunga le api o wholinga, le upu le rāna o batua e te le lilo e te le lanu. Peitai o le tala e tasi. O le isi upu leo le au o batua le tala e tasi. Ai whai asi e se senga le titi. O le upu le whapea o le motu ngā uso nai le vasa. Ia po le motu ngā uso nai le vasa. E se upu whawhaingo fie. Ia sa au tala noa i le auso teine leo sina whaalua ma sina poula. Ia o teine umare nei auso e sa ausu i eli tui fiti. Le sa o batua sa usu mo le tui fiti ia sina whaalua. Ia ele li o saula tele o penga o fiti. Ia malonu tua fina o muli vai o vai leli. O na toi usu leo le tui fiti ia sina poula le uso sina whaalua. Ia le la i ele tama o swa sami ava, po swa sami ava. Mai whapenal whaaleo inga isi tula whaere swafo le tama lea. E la le mauma le talitonunga e whapea wo ina o matua vai tui fiti. O na whai leo lana vai ngai whapea. Vai o tau. A whai ai o woti. A tanua. Ia aua lava nei o tau vele ina ni vau tupua e lo tunga mau. Wa mea umana e tupua e lunga lo tunga mau. O mea nā tau te oma o tau Samoa. E sa ili e li tau ainga. O le ainga o lo tau tina. Wa o mea o malabare nā. O le mawaenga labare nā ta ofi mau e lona ainga. Se ia o ina ua whatau no ina le malanga i Samoa. Wa umare te le waso taru ona maliu li tui fiti. Ai o ane le a single tunga mau. O tupua e mea e fōringa o niatingi lima. Se ia o lava ina tupu tā lau. Ma ua fōringa o nipona aivi o stangata ua peo fōringa o le ava. O toi o le tasi aso o whapena fō. O fōringa o niatingi lima ma ua o fō ina tupu tā lau. Ma ua fōringa tau pona. Ua iloa ai. Ua pei o si tolo sua malie. No ina ua whatau no ina le mawaenga le tui fiti. Ma ua malanga i loa sua sami ava. Sa ula te tele upenga o fiti. Ma lo la tua fina o muli vai o vai lele. I Samoa. Ua o ane o fusi whatasi le ava ma le tolo e fe ausilo i Samoa. O le maulea. Ua tau nuu le malanga anga i manua. Ma ua vai le ali o sa ula te tele upenga o fiti. O le whapeane leo le li ilon tua fine malona uso. O maia, e nā whaauau malanga, ai au le au nofo i manua. Ai au le au motu le uso le ava e tofu i tātou ma le uso. O na motu lo leo le isi uso le ava, ma o na ata ua nofo ma sa ula tele o penga o fiti. Ai au le isi ilona tua fine o muli vai o vai lele.
Malaysia ia soa sami ava. Le la ua mawai ma le upu o tātou whaangaina nei o le motu ngā uso nai le sa. Wana o le teine muli vai o vailele na anu maia le ava ma le tolo I vailele. O te tō le ava I manoa ma ua tupu maola tā lau. O fisaua I o na ma ua le mawhai o na toe wheo I tangata. Ma o I nei fo ina whito a mawai le whanga I manoa e ingoa o sau ai ava. O le nā lea e whaapupu o le upu o saua. Na taunu ulo le teina muli vai o vailele I vailele. I le nuu. Ma le ainga o lon tina. O te toa I le ava ma le tolo. O tupu maola la au I e lua. O le ava ma le tolo. O na o le isi aso o aluane le isumu o ngali le ano tulou. O le ava ai atu le teine o ta mo e mani niva. Solo le isumu o faina I le ona o le ava. Ana tau e aluane le o ngali le tolo sua malie. Ma umai lo le niva. O le mafo anga le na. O le malai fono le nuu o vailele o ni niva. O le wai ava fo I le na I Samoa. Awa o le unua I ava I manoa. Na tuto ai e saula te tele o penga o fiti. Lua I ava I vailele. Ai tolua I ava I sa fotu. Lea na malanga ai ma le ali e swa sami ava. Ma tuto I le maunga o ngā toafa. Ia o le tala le na. Le fui la lautango e vatu lunga le penga tuwai langi lunga le api fōringa. E whape fōri tātou YouTube pe a uman download tātou por kalame mo atai au. O le tātou upu o le motu ngā uso na I le wsa. Amon mole taito po mo se hawe nole to ina. Pa talo pani ei. Mai poa o la ngona mai pa mole. Ma le pa ponga le tunu. Ia. Se ia batu pele si tātou upu le manua maua le teimi. Tōna mo mai se hawe noa le to ina matua. Au whare tonu le. Upenga to whailangi. O le upu lea. O le upu e maua mai le seu ngā nupe. A le upu lai whapea o le to anga o le tae au. O le to anga o le tae au. Whai mai le maua le au mātutua. O le seu I lalo e sili o le lei nai lo le seu I lunga. O le seu I lunga whai mai o le seu lea e tu I lunga o le la au mawhai. Ai o le seu I lalo. E whai I lunga o le tia seu. E matai tu lava la e tangata seu le siri o le leipe a la usu le tae au pou. Ina ia lato maua le tia seu. Ina nei tei ua whaatu mulia e tangata seu. A whai e tuai ona la tau whao ngā ina leo o lunga o la au e seu wai, o lona winga. A whai e tuai atu le seu ngā lupe, wa uma o na seu I e lupe le lei ma le la po. Ino I tangata whaianga, e tuai I sao ninga po se tau mawhitanga, e tau nuatu o mai a mea le lei. Tau te tala au mai, maa fio mai. Ua te ato anga o le tae au. Wha ngā ina na nālu. Le upu o le to anga o le tae au. Se watu pēnā I upu ia wa upu e maua I seu ngā lupe. A whātari tali ta māmtua. O le upu o le lupe tō I le vau. Lupe tō I le vau. O le lupe o seu le upenga. Ai te I o toi pa u ese. O ua toe pa u I le vau. O le winga le whaitau lea o se mea sa maua. E toe le iloa. E whai o nei wha ngai nei so manuia. E te iwa e wha te mala iai. O se mawhitanga wha le wō a le tama mani teini. Sa wha moe wha te sia. E te iwa toe wha o e se isi tangata. Ia pe o maliu fo. O le wha pele upu. Talo whai I lau lupe sa wha te whao. Ai o le nei ua tō I le vau.
maua pea le ava noe matuaina i upu ia taito a whaatari tuina. O le si upu le masani ona o whaanongo iai masani fui o tautalangia le tele o whalu polu e maise fui tonu e kalesia. Upu le o le vai se unga. Vai se unga. Upu ai mo mai se unga lupe. O le upu lea. A whai o le aise tai lupe o le toi whailo ai le au se lupe. O ma whai o na masai ma vā so e whai eise unga. O i nei e maua le upu o le vai se unga. O lona minga. O le vai le toi whailo ai o na whapea lea. Lau o whionga taito whaafitai o tātou toi whailo ai. O vai se unga lava tātou te le toi mafuta. Se i longa lava o ni fontanga whatoa tātou whailo ai. E maise o le tātou polkalami. Ai whaafitai i le tua. Ne nā lava e maua lo so i fua mwia. Ia. O te tono le se upu lea sa o le upu fo e mau mele ngata i whale. E pia sa tātou tala no mua i fo. A tātou whatasi fo i manisi o nai ta maa tātou pokalande. Ia. A manu watu o le mau me lawa sewa no to ino vai pua. Ai u whare tonu le fsota inga. E me se fo i o tui pea ma seao o sa mo pea. Le anga fsota inga mai sa mo ma fuanga leo le mau mai se aka no a sa pate tati. Ia wai te le oso leo mai malauri ia. Alo fa vai pua. Vai pua. Pa wo pela tala no ina upu ia fa te tele te mirto ina. O le si upu. E tafa fonga ai awane tafa ma ono. Ia le upu hole sa tala no alta mamto ia vai pua taruai. Ia tala wai o le wo i lunga o la ulisi. Ia ai fa te tari pe vai pua o fa fonga mai. Yeah. O le upu e tafa fonga ai awane tafa ma ono. O le iere nei o le funga, e iei ona apa vai. O le ma ono e pita siri atu ona malo na iwi. Whatatau stangata anga manu ma le alofa. Ai muri ane o ia o stangata whatupu whaalavelave. E mwhai on whanga ida nei ara ngā upo e stula whale po se li e tari whaitau atu ai. E le whaife au mo le osi ngā whengainga. O la ulea whanga ina le upu lea. Lau sunga e whaafengainga mo le whalitua e tautua nā le ngā luenga. Ia tafa funga. Ai awane i tafa ma ono. Ia awane i ave muri ane. O se tūlanga le manuia. Ia. La fatati atu le upu lea leo kiki lo kula ulisi le upu lea le whaafua veta. Tari tonu se mo mese ava no le tamamtua e vai pua. So si le fia le whaafua veta ale. Masendi a fui ona talanoa le tu tele o le au whareponu o le aso na tofa ma le aso sa lupe. O le aso fo i sa tofa i eita pa au ma ainga ma le wha au tautanga i whareponu. E le o se aso na whaafua veta. E le o se aso fo le lewa pe ke iau o kupu. E abe o le aso ma lewa nga fua. E le o se aso o le abe ia le upo hole fa ingo fia o le aso e le fa pe o se aso hole ke iau oso fa fose. Ya, pe o nai saro kele ari ngai upo ia le oa. Waru aku ia karua ia langa le oa.
ia unai upunga sa uni mai awal tato po kalame ia fa manu lua tu lava ono le maua lama se abanoa tato tamam tu ono tenga ta failang se o koi ki kiro ku i siba enga ia pe inga i si upo e Lo pe lau por kalame pa mole a lo po o le awa ko remove ia po le o to tu ese ia tamaya mai po ase to tam pai mai pa mole. o ia ole asi tai aloha tai ia rau to fa fonga mai sa mo i opu sa o batua ia te ia opu ia sa tato tele no fo i vai aso tanwai o le se motu le pa a o ilo ma sani fo le fa ngai tele isi fo le polo se motu le pa a o si le fia lama mai pel pale se koe ai aku ngai iska ko kala me langa le o maku ia wa mako ia e kai kasi aka i ruanga i upu mai ane fa fonga mai ele tunu peta ia le ua maua o tato por kala me dei po ia talua o fa de tonu ia ia so ta inga Mala voi pe atu sam lo pinga lo po a tala ina voi tala no male tu no fa mole a ta lia po. Ia lele la fo kuia kalanga wo kele ka po pu ia wo runga. Fa mole. Ia lele ia kala ka po le. Na o tala ta to leina sa mole tu no pele tolo pitu ta si lima i ba tolo numero. Aso mo lo po le si te ta un pa mai le masingi to ina ba po ma ngang pa lo. Ya ngau kalaku ka ko lenga sa mo lo fa so ya na mi la volta to nga lu fa tasi da to po kalande Jalo fana va tia roa wa te tala na neile wa unanga e veni mo fa tangwa i au ki lani ni sila. Numero tasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Ta whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau pale o fula wiloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Sabale Taumofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Kepetis Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. A whaialo sa ili sea o ngā a matsa molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Hey, hey! Oh! O tau pamaala o matua o sa mea si.
Ka te pesta ko walau. Pa fonga mai le tātou tudu. Na nor tātou leira naua, te tono manino atu ia upu ia na ponga ina atu le talenga ia la po. Ia pa lei lau pa asoa pa mole tolu pitu tasi 5 iwa tolu numera pa asoa mai pa mole. Salo le sisi ke wala mai ai uma ngai fa long me ka ko tua. No po pe atu sai malo pini ngalo mana po le toe fonga ino ai ua ngalo po le pa ponga malo le tonu ai tanto upu ia sai ponga ina pe toe pa toe pa lau po ia wa pa ponga malo si ta tonu pa mo mo Ole na kai ko wa mo Ole ka ko upule ai ila ulisi wala ngalenga makakula no ale fai lunga. Le upule le fa fuaveta ai so fina ngalo le upule le fa fuaveta. Le upulo na lua ia tafa funga ai awane tafa ma ono ia le sauto fa funga mai u fa tala malona fa ngaina. Le upuile ma sadio na tau talangia to telo tato tuno le upule o le vai se unga. Leisi upu sa o batua o le lupe tō i le vao. Leisi upu o le to anga o le tae au. To anga o le tae au. Masa indon whanga e se rupu le to anga. E se to anga o le tae au peongi. Ia ma le upu le sa whamtalatu le upu le o le motu ngā uso nai le wsa. Ia po le motu ngā uso nai le pasa. Ia o nai upuna, leza avatu. Tonu na ua mau mai lau pa ponga sa mua upuna ua toe fonga ina atu e le talenga alo po. E asa tamu pai lava e le taba ia mai pua ia ai tonu pale tonu le masini ia le Stamai a mai pua ia to mo to so tai mai ia le lama mala mai tolo pitu tasi 5 i tolo numera mala mai ai lo pole wa a maputa tu mo malo tato no eu puna umana pa lo atu i winga ia mai se po ile pa ponga malo tato no Nei mo sta para au lo po ma ta no mai po inisio tu langa le por kalame pa mo mole na le wale o mo so ta inga mai po pa mo mole a mo wale no ia le bala au ia o pa so ta ya tu lo po ma ngang pa no ya e kau e o kelenga ka ko puia wa ba ia pe ka ele mo was ka ko bala au no inga e o fi fa funga wele tu
ai ole e for kala le ia ke o taito ole o boile ole or kala boile o fa ko nga kama isa fo ya pe o no fa fo mal ta tu no ole la o fai tau tu e tala le ole fa tolo nga tama isa fo a maka mai ai su nga ngafa la fai ka o pe ya e fa fo mai pe ta tu no ya nga fo mi ta o ya o nisi fo yo fa mo lo ya te ya e ta fi se ale tu no e pe o a un fa mo el ta tu po kala me ta tu te nga lu fa tas ye sa o mau ya fa ya fo yo ta tu te no ya so pe va pe mo mai le no ole kala le o fa tu nga ta mai sa va ia na usu ia la uno no fu vale ane ya fu sia len tele le finda tu mai sa fo tu la fai ya ona fa e le o tene o tua e tari. Tene le nau sua de e tonu mai pea sa mai pea o na maua leo taku manaia. To e usu leo la unu nofu wale ane ia le faa ana punu o le afa fina pu sau i sale longa maua leo le tene e faa tupu ingati ma le tama o la unu no po. O faa tupu ingati leo nau sua ne ia irilu mai iava se vei la alo manu o sa fotu o na maua leo pesi fea manaia to e usu la unu nofu wale ane ia o uri o taua le afino tu i sa fune o na maua leo le teine o mau penei teine le na usu ane iai tui tonga o na maua leo le au moana ia mana tua foi o le teine o fuisia ring tele na usu momo iai tu ia anta malilangi ia o na maua leo tama to lua o tu yoti ma tau al fai le ai le moenga lo no winga tina fa tasi e te wa talima tama yo tu yoti ma tau al fai ia e tama ese a tatu tepe il tala ia le ota ia o lo ta ua i foi leisia fina tu ia an tamari langi o le teine o tu i tonga ma toe o le tala lama le e fa pea o le masani e fa fina ia so na mua le nuu leo tufu i ngantai vai. A fa pelo wa tafa mai ata o le vaveao o na wane leo fa fine ma latu whanau. Ma fa tolo i lunga o le papa lau le lei. Ai amalama lo le tai au wa avene tamaiti wa fa sau. No il tasi aso o na wane leo mau penei ma siana tama e fa tolo i lunga o le papa. Ai peitai wa amsia e fa tupu i ngati mtau atari. Ona e la po o le ulu le tama a mau penei. Ona fa pele o la ulu no fole. La ulu no fole ane. Funai. Lea le mea te lua pisa o ai. Wa alu lava le nei tae au, fai lava le na amio. Ona fa pe ane leo mau penei. O te tangi wa amu mai o le vaenga lea i sia tama. Fai mai e la po o luna ulu. Ona fai ane lo leo la ulu no fole ane. O oe tua e tari o lau tama. O le asa saa ese ona tsua ia lufi ma le umoega. A oe fa tupu ingati. O lau tama o le asa saa ese ona tsua i vai o le nofo a fia. A le tama mau penei. O le asa saa tonu ona tsua ia sani mo li anga. O le mafua anga rena. O le tausia e sa moa. Le awa lumo tapu manaia o ia lulu moenga o tole fo lea. O le awa lumo o pesifea manaia o i vai o le nofo fia. O lilo mai ava lea. O le awa luma o le au moana o tausi e sari mo i anga. O le isi tala lea o le lewo matu mai atu tala lea o le whātoto no ngā tama i savai. A e whātoto tono ngā tama lea i uponu. O le li lea o le au moana na usu ia fua i le langi le alo Samoa i vailele. Ona whae leo le ngafa o le li o tau ili na le papa ngala. Na usu tau ili na le papa ngala ia tau whau le alo whau muina. Ona whae leo le ngafa o le li e tupu i vao. To e usu tau ili na le papa ngala. Ia ngawi mana ia.
le alo sengi a mo na fa e leo nga fa le li va vasa mana ia so eu se tau ili lava le ia so lupe o salua fata o na fa e leo nga fa le li to ilolo so eu so foi tau ili a fotu ilo I papa I puleia o na fa e leo nga fa tama e to lua o ili matangoi so eu so foi tau ili ia va vasa ma na fa pele o mole lavo pisinga so eu so tau ili a melinga le no o le fanga o na fa e leo nga fa le li a puti a toloula o le li le nei o tau ili nai le papa I ngala o ia o se toa malo se tele li na vai taimi I le tu malo le vai maunga le sa fa tu wailo na malo I le papa le o ta o nei o le papa I ngala o I nei tonu fo I ona la loifo sa tafe ai le vai o ta oa o le vai o tau sala o nai mana tu fo e lima usunga le li nei o tau ili na o le mafua anga tonu leo le ingo le nei vai ona o tau sala ia sa fai ma mansi ofo le li o le papa I ngala o le isi ona ingoa o le papa o vi inga po le papa ngana ono I nei sa fa tolo ai ala to fa nau ma vi I lava e le fa fine lana tama a fai e tolo le tama tau fau le li o tupu I vao na fa pe leo tau fau ta fe lava ai lava se a matua lau tama ai lava se sa wa ma fa maulunga a fai e tolo le tama ngau I manaia le li o va vasa manaia ona fa pe leo ngau I manaia pangale au le lei minga esi o siau tama ta fe ai se maua va a fai e tolo to lolo le tama so lupe ona fa pe leo so lupe ta lo fai a to lolo ai lava se winga file mo ma le loto mau lalo ma le fa mangalo o pulama ia a tau sala sa fai ala to fa nau e ala to fa tolo ngā tama le lava sa la to valo ia mo le lumanai o nei tamaiti e o lava ina matutua o le tau unga lava lea nao ia I tamali nei o le tunu a tolo ngā tama tau sala a tolo ngā tama tau sala usu moli anga soifua na ia ifi le fine luantua I sale moa fae le ngafa o la ulu nofu valeane ma la ulu le fano usu la ulu nofu valeane ia ko uli o taua le afine o tu I sa fune fae le ngafa o mau penei usu ia mau penei le tuitonga fae le ngafa o le au moana usu le au moana ia fua I le langi le afine o sa lima I papa I whangari ai le ngafa o tau ili nei le papa ia nai tala nai fa popo le tatou sau ninga le nei fiafi ona taluai ia la bere mo mai sa va no to mam tu vai pua ia me se foi o e vala o mai le tatou por kalande ia ai wole fi vala o mai o fi fa fonga mai tala ia fa te watu te Yo le e stato balau te mine nai am no tato leina sa mona tonu pere tolu fitu ta si lima I vatolu na le telenga ia lo polea ta penatu tato por clame tato un lava ia te mam tu ia vai pua ia ai on fa le tonu ia oro po yo kama masingi lai sau ko ia a le na o ke ia kulunga I ia wakilia o ma kwanunga I ia la ta un pa ia vida po te mai ia vai pua ia ta un pa mai mai shona halo na ka un pa mai langa masing ia ka komo I se me o fa le tonu ia na no laina tolu bitu ta si lima ia tolu numera ia ta no mai ia lo pole ai tai matali atu tato por kamle nei po mangang pa lo alo io tatou o se me o ngai e mo ka ko lenga kai ko a por mo ale ko le para mo ni le tu po na o ke ia laina le sia ke ko la le laina ia ai wo ko maru lu vo le fia fia ia na o el para aulo po ia o le
Au molo e manoa sa noa alo ia lo po mo ngang pa no. Ma se fu spo. Kalau va ko ir sofa fa mole. To. To, ya, voy final to. Ala oficina go o que se mama la ma fa mole le. Ile pule nga sa mo ayo le fa ko nga kama. Ya. O le si nga le fa mo ifa nga sa fa ifa mole. Ha? Le si ma fu nga nga le pa sa o le mo fa nga sa fa. O le fa ko nga kama sa fa. Kusai ole o kalai. O ke kango vai fo ile se fa ko nga kama sa fa se fa ko nga kama po wa. Inga ia foi ngo fie fo ile le. Le ai la mo wa ise por se le ngo nga fo nga sa fa. To wa mau mai. Le yor kala le nga ko e fai ka mulmuri ako kala e lua fa ko nga kama fa ko nga kama po. Ile papa ingal ngala le I vai o tau sala. E mal fa ko nga kama I tufu nga tai vai. Ya sa kamo pa ese fo ile le o fa ko nga kama po. Ya mal fa ko nga kama sa vai na I fa ngo fie ele fa peo le o vala uma Yesu so to ele o mafu angale mo ele o pon le o fonga sa vai. Ai fo ya fa fonga mo fo ni so le a fi ang fonga sa vai ya para o mo pe fa fe ngo mo so fo fonga sa vai. Mal fa lo ya le a mo ka ko lenga. Ya, le la vai a mo ka ko lenga. Kai kali aku ya tai tu ka ko lenga. E vala mai fa so mai ka ko upu avatu lunga le. Na ko por kalave e fa pe fu kala le o fa ko nga kama. E sa mau ma. En fa ngo va ko le la ko nga e un tatu tele no ya. Wa ku le lunga Facebook ka ko upu ia waro si fia sa mo ya me se for ka ko YouTube pe a umma. Ku le YouTube ka ko por kalame mo le so taao. Se mai e por kalame po nei. Ya ko si aki fo le o Facebook nei ya le la ko no ngai pui e fai kau mai ya ima fa yelo fin galo a fa yo mo so wa no ya bala mai ole mo Mo mai to tam fai mai ia. mam ko ya vai poa. So ngai vai poa na upa to tam fai mai pe a. Fai siona na tam fai mai langa masingi pe ko ya no e bala bala ma wa ku longa ka ele ma wo long su fu Ala ka mo fai ro wa fi. Oi poa. Oi. Ma lord soi fu. Ya, langi mama le. Soi fu mo la kolega lo po. Ya, wo. Ya, eu ko ku le ava ya ke o kam ku. Wa kele ngai upu e o va ku o ka ruai o le mo mai so wa no lu le lenga ma va lo vai poa. Ya, fa ka ye. Le ata ka pe ka la ba bol po ka la pe ka ia. Ya. Le ba ba ka o fi pe fa to ro ka ko po ka la pe. Ya, mai pe la sa mi minga mai poa. Ese no ye. O le o ka kasi bu le kia ba le u be le wa. Le la ba o ka bi. Ai wala ba ia upu ga au ba ia. Fa so ba ia le tu du. Ya. Da le fa le ko ku la u. La au la u so ga ku ga. Fa la u ke de akidi ga upu ia ga au ba ia. Ya. E pe ia ga ke fa lo ku fe sidi ga au ba ia. Pe ese fa ko ga ka ba sa ba ia ese u poru e por sa ole. Oi. I ole lenga anga fisiri mai ia toa e hape mai po I mo wai le ngor ngule fonga sa vai ia. O kala hui e o le fa ko nga kama o kango vai fu ile ese sa vai ese po Ia wa le beana ga. Ia. O beana dua ese le papa fa ko ga kama.
Ese le be ka o le vai o fa kolo a kama. Ia. Pe e mai o i o le lei be ga lua. O le papa fa kolo a kama i sa vai. A le vai o fa kolo a kama. Ia le whakari. Pe o fa baubonga ga le ese vai ka ga lua. Ia pe o la ua kilo i vai ka ga lua. Ke o fa pegi si o me o vai e sa vai e le ai o le vai o fa kolo ga kama. Ia o le i whakari. A le papa fa kolo ga kama. Ia gai baua i salafai. Ia pe o la so ge aku le i vai ka lea. O bea ia e ka ua o le a fo i whakafa fuga. Ia tafa funga e aua nei tafa ma ono. O le sa o le ia o le maongo. Maongo. Ele o le maongo. O le maongo, O le sa o le ia o le maongo. Maongo. O le ia ga kai pese kifi. Loga lau kele. Ai balolo ga pau kai pese pau o le ubelei. Le ia ga ai kusi o ga ukafa. O le abio au ke matangi kele i whaiva mena o le lama le po. Lama le mori pengsigi. O ke matangi fo e le whaiva de au. O le abio o le mena o le fuga pe a maga fo e le whakafa. E le so o ga ia. E whai maria pe o aga al kabali. Gai ba fuai ga whai de upu. Whakafa fuga wha e pe o aga al kabali. Ai o whakafa bao. E pe o aga al kufa ua e fia ka ngaka. E fiki vale ama. Babalo vale fo gale ia winga o le ia aga al bao. Ai go e wha pe maloro ga pau. Pe o mega e rei ai pe a whakafa al fuga. O le mea e whakapa ai le fuga ka oko ai roa. Ka oko a marifire mu. Ai a whakapa al maongo. E whakapa kwa ele mea wako koe nues. Koe roa koe whakapa tesi mea koe mea wako koe sa e whakapa al mea. Pe o winga nga e winga e ko inga ia. Ia upu ia ia rua. Whakapa fuga. Pe o anga al kamari. A whakapa maongo. Ia pe o anga al kaka fia kaka. Hunga le pe fia kama au ku. Ia pe o lau le whamagi gogo. O upu ia wale ai whamakala mai i le sikusi nei wiga upu ako iga. Ia o le e mai si mea ngau wharaku. O le upu lea mai pua o le upu lea whafua veta. O le whafua veka. Ia. E kere foi mau le upu lea alo po. Ia. Langa e iei le la au e go le veka. A tira sile la au gai e pe e ka whakonu. Loga fua. E ko fua la le ka whaka ma loga langu. E le langu kasi fo gale. O le si ku pe sama. O le si ku pe langu pula. Pe kau pula o gale. Fa pe gale wiga lau gal fa fua meka. Pe e fa kusa e ko iga fo i lea. O le kako kai au leo si kai au ga fa fua meka. E leo si kai au fo i le fa e kele i engi upu. Po se kai au ka peka gei. Lea i o le kai au ua maua. Ma o le kai au gali liu i ei le ko fa. Pe upo i e fai e ko iga pe a fai sa fai. O le kako kai au e leo si kai au ga fa fua meka. O le kai au sa di liu i ei le ko fa le sa o lo ko aiga. Ai mai se feo i masuri. I sa e niga o se gafa o sega ki kausia le aiga. Nō whakanga ngā le upu e le o se kai au ga whafua meka. E le o se kai au fōga le pule so ga langu po se kai au kwa velo aso e ngene aiga lea i o le kai au. Ua lema ga fuafua. Ua lema ga kau pule.
o le va ku ga ia ko fa le ai ia pe o la so ya ko le upu ga lo po ia O le si upu le o ba ko ilunga we pa wa kele upu ba ko ilunga o mo sia la ula o le upu le o le va se unga ia o ke le no po le al me ga fa fu ai le upu vai se unga a le fa wi ga i go le upu le ke vai ai vai se wa leva wa leva so o ka ke le ko fe ro a le ka ko fe ro ai le bali o ko i ka le ko i ka kwai wa vai se unga ka ko ke le ko fe ro o le no pe ye se be ke ka ya ba ko a wa upu ia a le ka ko fe ro ai i ga o bali u ki ga ka kwai ya le ko si de bai ba ko vai ya pe ke wi ga le upu o le vai se unga o le vai le ko fe va ya i ba ko fe ro ya le wa vere ke be o ka ko fe ro ya i ba ka ko fia i ba wa ba ka fia ye ya ya la so ya ku le upu ya ma lo va tai o le si upu sa o ba ko o le lupe to i le vao lupe ko le vao ya ya ile o le ba sangi ya ba ko ge ya ba cha ba ko gu ka kala ya ba ko gu ya a fagale lupe a ele la vele le e ko o le wigo le upo ko e ki faga se be pe ai o le wigo ga le upo le lupe ko le vao wa fagale lupe o le la vele le palasi bailalo a ke va ko e ki fa pe ki faga la lo le bango e fai ga kala ga ya lu la lo le bango e bai le lupe ga pe o le wigo ga le upo o le lupe ko le vao a fa upu sa si wigo fa le tu du fa sa boa o lau sa guaga o so ga fia ko bai upu o ka ko sa ba ko baga ko o e balu ai ka ko a le o bai ka wa ku lau sa guaga o pe o le lupe ko el vao a por skrai ga voi o le fa wi ga o lupe ko el vao e o le si upu le ga o fa ro ko e ka ua o le lupe o le ko aga ia to anga le tae o aga o kai o lupe usua ma kua alu se ua lupe e karikari ako iga ile o lupe usu bai le kai o lupe o ko aga o kai o lupe ga la o bai fie sua ngi be ai o la kwa pe ala ban a ga ko wa se ka wi ai ba le ko le au seu ga la fa pe lo o po ko a fa ku ka ko se wo le o vai akua o sa lupe o ko aga o kai ya pe o la ule kiro ia upu ia ga o bai o ga ole lava vos kai be va ko ia upu ale le upu ia ga bai le ba ia fa to ala ku ale opo ba di ko iga ya pe ye ba che si be ke upa ia o po le sa fam kala ku le me ma fo mai le upu le kai mi ko lua ko ma sin ka wai sa ka ko ka ngo hoi sa e ka o me le o ko mai o le motu nga uso na ile sa ya o le kala ba ga le ga e kala ye lo po ya ele ya se gol o la ubau ye bala ubau fo ya fa fo ba ida ko o kai bobo ho cha ka ko kala go ai de bele ya o le ga ele ya se ka le ko ka fa kala fo ke baga kwa go fa le ya sa ku ya ba le wi go ga upu o le boku ga o sa ba ke foi ba wala tu du ulo po le be e ba se foi le tu du pa ye foi si ba u ba ye fa pe o ga ba lu ai le ku se foi le ga ba ka ya
Ia. Wa tau le si malesi a adu le si malesi ga kokoi. I Mm. sa wa i le si a. Mm. Ai le boku a uso wa sa le gai e me kau. O le urua i ama. Ia. Ma le a foi malesi upu ga i. Ko lua i ava, lua i ava, Ga, ko lua i ava, lua i ava, lua i ava. Ia. Ma ava ho le wa koi vai le ga ai e le sumu. Mm. Ia wa kala u baga e bai ga e ba fu bai ga le bega. Le ga ia le subu giva o saku ai le kolo. Ia wa ya ku o ke le giva ga e ba wai le. Le ba kai vai le lo giva pu gi ala va. Mm. Ia ke le la si akala la tulu. Mm. Ia e ba ga ia ya ga fu le ko e. Ka pu e le ka ko ga wa. E bo gi e bo wa ku be. E bo waku a e bakala makai. Ya, e pe ya ga tawa ma ko e bo. A ba ga yo fa ba ga ku ba ka lo lo. Ia. Ya ba ga ku ai pe be a che ka ko aku. Ya la fa so aku le a lo po. Ia, maro wa tai. E wa ga wa e si be pa wi a. Ya, ai fa la ke de bai pe la ko fa. Wa wa tai. E ranga, kusala bala mau ma. Me ia sa o fai ka o foi. Ia. Ka ko por kala me ne aso. La ngai ke pe singa upu se kasi. Vai po ase i tau patu lungo le laina, vai po a whaatani mai pē lungo le laina. Whakalo pane le sui na whamore mole lo po nai lungo le laina. Ia, whakalo whaku kako walau. Ia, kunsa lau ula, me hoi le pao kong Oi, sai fo manguia mapsua. Wai ki uma kuunga. Ova mapsua. Ia, koe. Wai kau mai o maku ko hangar ka ea. Ia, ngā mea ngā o mai ang whari o uma kuunga. Ia, la manga ia whanau ngā, ia pasi kau siasi mea leo kau fia. Ia, whaso mai a mapsua. Ngō ahoi o whakoro ko ngā kamare ka ua. Ia, rere. Mangkua ngai. Ia whakoro ngā kamanga ia papa i so ngai ia kamara wai hoa i papu ngā ki o mo pe ia ma ko kari a. Wala whanau ngā la upare mo tuangi. Ao ira i whungare i vai maua mea o le ka ore whakoro ngā kamanga o le whakafe a whia ngā kausara. Whakafe a whia ngā kausara. E kusale ma le sa whai mai whinga ro vai pua. Ia, ngā langa o le vai a mea i o le whakafe o whiu. E arang pape o kausala e onga lako kama ngai whakafe le vai. Whakafe. Tau ngai whikala ia pe o si paukasi o si anga hungaringa. Au, nanga leo maku kuai mai fu. Ia, maanga ia lepa noku ngau. Pe kau ia le. Ko i vole, mo to lava mo le ko i mo ku ba ku venga ia bai. Ia. Wis vale Kongo le. Le internet ko inga sa penga fo ia u vai so ka was. Maanga ia fa ka ia mo lo sa se go ngi. O a fe ko inga ia ba ku le. E o ka le go o se ao ba kwa fa fonga mai le turu. Amalanga i Samoa, Samalanga foi Samoa ia tuipe. Ia ke minge le mau vai kwa po ka mai po Samoa na po. Ia, kai pe alu ko le lupe ko. Ia. Kai po e ri ke va pe ia upo le ku. Ia. O meu o ko le va me fanga. Ngai o le vinganga o pai kawa ko ia o lupe o fanga le maki o pauza o pe mo ina ia ki fa rola ia suele me o yo lupe o nga se ele mo o fanga o ese me la o va pe o kama ye o le pa alu la ko le mai le va ku le va o e ma ia mo o le ia o le fa pe kire mo lo fo Kai lava le. Ya malo long. Aso mai mapsu. Ang hoi malo long ale fias. Le. Ya. Aso I foi ya. Malo taito. Tai lama sua lo patu so foi ya. Le si bala au nai ai lo popa mole. Ya fa kalo forka ko bala au. Malo lo sai. Hoi sof.
Karofa. Nau mo lo no sau no mai ia vai puama lo popa mone. Oi fu la lei. Ia, so fu mungia. Oi swaf. Oi fu la lei ko va se dua. Ia male. Makua kaulangi ia kaiko. Ai. Ia. Le o ke fia kala mo le upu le o le fa fua veka ang. Ia fa fua veta. Ia ma ia. Ia. Wa ele le family o le family una le makua inga nga fai. Le fa nga ngai la le upu le. O ku ai lao. Fai lau kau kalanga o fa ku ia le so le sia so nga fa fua veka. A o le ua e a fua mai mangua. Kusala la kalanga pawanga lo upolo mangua fa so ko i male nga fa lo alo. Alo fa ku por kalame. Ya. Ya manguia maro longa de ke fa tailava. Fa so mai. Reisi bala una we lo poma vai poa fa mon. Ya, ta caro forca ku falau. Maro lo sai. Or sof. Hello. Caro fa. Ngawe. Ngawe lunga ka ku lai. Or sof. No mo lo no tama sa no mai. Aito. Oi. Oi, ia. Le au fa pe ai o se. Le no mo le no yo ya vai poama lo po fa mone. Ia, ma lo fa spetela a lo po. Ia. Pastor nga ua mo watu le avando vale kamaya vai poa. Ia. Ia asa tuturu na ia le sungale. Tato por clame ia bi ia fa stele lo fole tu ni fi pa lo so. Tato upule fi fa so tei al po. Ia. Ole upule lo vai ser a. Ia, vai ser ia mai lo fingar. Na pita fa pe mato ina le o mautino le po fele ma fu anga. Ia tau lo pe ma fu anga o se nga ru pele se ole upule lo vai ser pe ole me fangale ele temi at foi se unha ia wala foi ma forma wa ele foi le lupe wa fo le lang ani mo so oi mo me uma ia o sila temi pia mo se unha fonga le uia o se a ma wa fo le se lupe ma o le va fo ias le fonga le wa o le uia no fam tana pia se me fonga le wa va se unha o se a ma o se Ya seamos felos. So, de pero me voy a teléfono me lo fangale los pobres teléfono. Ya o lo que estaba o especial o fui fatas. Fui fagas. Pela lo voy a no fam teléfono le lewa. Vola que mi wala no fua bawa. Ya o le flamo pela te fanga mal de fangale. Y se ma fanga fangale me se tasi le bona wala bana. Ya nela pio o le fula o tatu to fe ro e pe ona pe e mal malo wama bang fa pena ya e angwa tas pe tas nga le lo fo fa mo boli ya le ona ya o puya va tu ale mo le va so nei ya e nga mo le va ya fo fa mo boli lo fo ya apen me o ya lo fo le o pu ale le te fia mana na bai o le o pu le o le fale la was o lo te mana na lo ko fa ta o maliu ala nga tonu sili a lo o fe tonu tu pu mai ele o pule o ele fiu anga a le maliu o e fa ta ia o le o pule al fa la wasi le lo fa mo mo le o ai mani e mo le vas fo o le si ya sa no fa lo mai a mai ana o pule ku mai mo se la foi fa fo mai mam ko ya vai kwa ya me so mai so i mo marka ko po kalambi i o tele mana o nei lo fo o le la pentele tan e mali si me o le la wasi e ave ya sama tu i fo fale la wasi ngol tina o fale ngol fe au o i tonu e fa ta ele o pule amo ala nga tonu al siri lo fo o fia tonu le la fanga male tu malo a le maliu a le tu malo oi e nga tonu mai ma tupu mai o pule o le falla wa ya anga mo le vas fo le fo o le si va nga no fo ya no te no su e tu le sport kalame o fa te we
Oh, ai sport karami o le valo spo. Ia. Ta wele upulea. O le malanga tamane o le isin tolo tua. Na o se isa ili le nu o le latina ita vai. Lela o mo manamla malea il tala. Nenga o mai martafu mal fotanga. Ana o mal tala o ma fo le mena o tuima. Male la tu mo tu il flufine o ma. Au tele I o fio te falonga wa tu lo spo. O ele o taba o ele nu o tina tamane. Ya ai le nga mo terminate lo spo. Langa o mal tala. O leo te fia mautino. O ke tonu ale la fanga. O le nu o le la fanga. O le tina o tamane o le ifi tolo tua. Tatia ia fotanga ba te fuana o mo tala na o mai. Ya ai fa te kele la spo. Ya, kai, ya la sila il kamang kuama ape hoia kuipe ama saol maromo kilo ye. Ya, ako fa soile mai ho ngai pu yor fal lawas. Ya le ho e mai sili wa mangko foi. O se kala fa kai hoile wa ho sila fia kamang ko ya bai wa ya ka hoila nga fa ya mo mai nga lain. Ya o kama ho kama mai ane pa ka o kuilo sui mai ngo mai o sa vai sui mai ngo. Ya. Ai pa wala me sa fia ma wala spo. Ole a ingol tina. A ingol kinga, ya. Ainga. Nanga ta wala amatanga ole sia por kalame. O tamba ya no sa va isa ilil a ingol latina. Ai o mai mo te fu mo fotanga. Na o mana tala fa o ma tala trigo. O fio sa. Ya, ola ya ke o for kala ngam fa mo mo se ko kilo ya aku fa so ile va ya so maile. Pamakadi mayon ka upo ka ko mo le va so fale la wasi. Ya. La sa I foi me ya kinga kama ya mana ya va so le I love tele atu ya fa kai la vale so ngi mai ka ko por kala me mangia malo longa le fiafi ya ko como hoi kai ko mai vol ka ko por kala me vai poa ya la fopia que o comam ko o iska ko vala kai ko fa mo to vala muri le ata fa yo ya ole ya fakalo fo falau ka bolu ngor ka ko kalo fa ku le lo sa se du kalo fa ba ko sklenga sale aula ya mesfo ile so fo mangwia afiri sklenga mayo na ai pua ya mesel makpo ka lang malo so fo ya so fo mangwia lai oro si fo nga lai ahora fini le so ia lo si fo se mai mau panga ka pele se si la ko mai poa yo fo la malo ale kawaka o la fasili le fo ma vai poa ya o kama ya ku pui ba o ma ko lo lo kasi la usim kasi la usim e kasi la kama iya sí ya dangale wo Sao mai poa? Mai poa. Oi. Wa. Oi fa le FC e lo fili. Oi. Ole vecini. Pui bauma tu lolo. Ole vecini fa lo ia, ole vecini lo ia le ga bai. Da yo fia ma fa la ma mai poa. Usai o ka wiri ngai le papa ngana ia ka fau le lo fa muinga nga fai le nga for ka ma ku pui vao ia nga ko usu le o ka wiri ale ia so lupe o saru faka ia fai le nga fo le rio ko ilolo usa ka ma fa ka se kinga se esi ia na lai lua o so alupe o fea o saru faka ia wa so alupe o le sa ka mai ka ila sa enga ko nga okay o le so alupe e ia foi la le so fa le ko lolo ko nga io o sa ka mai ka inga sa enga so alupe ia nga ai foi en sa fa ala sa lo fa ka po sa fa Bailan mga ngayon le siya mawa. Mga siya mawa. Ka nga me kasi. Kaya mga yeso rupe nga ikuha nga. Iya fo man swaf ko ilolo. Iyo mar ko ilolo.
Ia me sei kuna ha. Oi. Ai kama lo aki. Ile lo sa se dua. Mas fole se unga me ko kaulangi po sunga lawa. Ai. Ai fa kai kele amangian po alo fa. Ya. Kai la balo firi. Ya. Alo fa mo tira. Ai la firi. Ya. Si. Ya, tu mo mo de lo fa le we ni si mori le mo mai. Kai ko. Ai la fo kuile. Ya. Tamam tu ya vai poa, fai marga ko kalame vai poa man fa lo. Ya, fa kai. Lau kalai lo po. Era. Fa kai ba lo ko sai. Hello. Ba lo kawaka. Askoa foi balau. Kalai ga kau au bai ka ko po kalame o le le foi o la au. Mo le foi de fa kai bo ko kaulani po lau su ala au kai ko. Ai lava vai poa. Fa pe ai luga wa wiga por kalame e fiafi. Ko fiu fa lo le ki o ge ya so le bo ala kale ki o. Ya. Le a fa ya le di ya wala. Le era. Le. Wa yo ka ko ki ke o wala wiga ka ko. Ya. Le o ka ko o mai le. Si ui o ka ko po kalame ne fiafi. Ya Samoa. Ya o ka ko po kalame nga. Pe ya nga ma ko wa ku pe ma. Ava ku pe pe ai u ka ko po kalame. La se fa le kongo. Ma ko o lo fai pa ko po kalame. Ya malu ave fale. Ya se kau kai poko ya ko ai rongo sa. La foi se me ta ngau ye le ka ofi. Bomori akwa war ka ko po kalame. Ya fa pe nga fa lango so ngi mai le di. Yera. Le so ma ko malosi. Ma ko nga ngi au nga fa ka wa. Ya fa lango so ngi mai ka ko makai le lang. Ya mo wa ngi ma fa nga le. Ya ma ba ko ngi me sa o mar ko. Nga ya ba ko fa ke le ole gi or ka ko. Bele ma ko fa malu lu kwai. Fa kai kele lau ko fa so mai. Ya ve foi lau ko lango mai. Ya mambe fa ku kele ngai le fia. Ongo lau ko lango mai ka ko po kami. Mira. Wa fa ila vai. Ka mu fa ya ku ko le lango mai fo. Ya se nga luenga fa fuan ma ko nga luenga. Ai fa kai kele. Ilo ko so ngi mai. Ya wai umakango fiai ka ko po kalami. Kalu sia ilo ko so ifua ma so ma ko wola. Ka ko auria nga ba ya so. Ya mo pe lo ko so ifua ma se ola. E fa wa wi nga ka ko po kalami. Pe lava nga masangai. Ya sa skai mi. Fa ka o ko fanga fa se malo longa. Ya alo fagia le tua. Maua se malolonga file mu, ala fai di kaya fo, vi ia, mu whawhakai alonga alofa. Ia le mako upu lea, ma le mako kala, ai whaso i fuainga, le pa ia, ma le mamalu al kako akungu. Whapea foi lau sunga ele awa o kaiko. Ai. Ia, ma lau kalainga alofa po, Kai, manguia te o kako po, soifua. Soifua, vai poa. Soifua. Kai ko mo po kalame. Ai. Ya. Manguia ko e ngole fiafi. Pela poi, ya, mria poi mano longa, pela poi se alofa, tai luma. alofa, manguia po kala. Ya, soifua ya. Soifua. Arue, so myself. Arue, so myself. Yourself for Israel, my soul. Yourself for Israel. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili.
o se whaamanatu, o se whanguwhangu o anga nuu maanga I whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au whaafongai, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasausaunga I le nei po. O awanganu o te whia ia, alue so mai sa, alue so mai sa, ia sa po I sua mai so, ia sa po I sua mai so. Tausanga talu no vai o America. O le tele ona tausanga o papalangi na tofia I no fall na. Ai ta ua il pese fare u. Tupo le tunu una e filifili se ei mai mfa fo e fai nga malo tuilo manu. Solo lem tau ese sunia talo sa moi manue le fati le finangalo le tapa au le lan o lau wai ko vana foi lea ua tu malo le foa a fai te tangi tau ese sunia o lau ko vana au tangi o a o tu ai mfua pa fo
La alofa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. A wale suia ngila wa ule kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Samoa, kasilima iwa koru amo. Tani tole mai lua, sulu iwa, bia dute wa te ele tu la iwa, na upa ponga mano le tātou tunu, ile Paul Kramer le vau Pilipili, ben spena ina foi, ta mamtua ya vai pua, ta lenga ya lo po, le o ato me pole au waa, pa yaso le li, le pto amata tau sanga, ya pe o sao malo, ni se fofuanga no ye me se foi telenga ya siamba stemi o luma ya to me foi le ba le ba Pilipili ma no foi pe ona saunoa ya vai po a mori atu pa tai pa so pa te mani ya me se pe silpia tala lasi lava Samoa ya pa ten maro le tunu pon pa pi atu pe o saunoa tu mam tu ya vai po a ma no pa tai tu lo to foi o tunu ya me se foi tu la fale ia o te paau pa pena po ilau pa aso pa te mani, ngā po i mō te pulanga la o pao, ia me se lama nei Paul Kramer o pao. Pili toi po i mai po i Paul Kramer, le nei leisi aso lua pe au nia le alofa, malanga leo lo tātou tua. Ia, ele i amtaina Paul Kramer a reto leola, sunga le papengainga ia ale sana po i maona makafi, te tonu po i la Paul Kramer po i marpatua ia eti, staimi o le masini po. Ia, le alamba ia toa mata tau sanga, ia toi foi mai foi uma programa pe on silpiai ia tar tonu lo mnian mano le tato tunu sa po mano longa nepo ia lo fa tenato lo fatto e la to lunga le api po linga pe o misi swa pa le fa le ina ia lo fa tenato mo to mo lunga le YouTube channel au kinani manu tu tua oi ia fa pe foi o tunu la mau fa mnian le la penga lo to fia le tua ia mo to mano si for tala le so que riso mo ni nganga mo i maron malo fa tai le tu on fo fa mni tele tu la fa nga malanga na yo mato fa nganga sunga to ina ya mafutanga mar pertu la ia fa le nga ya na so ta au tu wai fo le kana sia e pa ka sai worry ni por fa muli ya ni por fa nga malanga tamam tina ya anga et foi fo no la to inga i kana fo mer Samoa ya tau tai Yesu tau sāne a soa tai ao, tā tō whenua i pē tāru sang e manuia la mara whainga malanga, ni e fōt whaamuri si tātou e kāne sia, ia maro lea tanu whaapatai tēle lau tā po inga, whaapatai lo tau lango maere tau tua le Radio Samoa, maise lo tau talia ina, lo mātou whātau mai mauta malawa, tono lo sāpat penga venga, o atunu e maupea lama e maputa mai ai maise lama, ia pa ia ma manu to asin sina lofa te la to mo to ia le mano longa le ia te to ia so se mo to nga se I mo to malawa ia ia le anga le leo le liman pa mano longa ni so ainga pe ngai pa no anga o ni se pele I maptanga o motsia I malanga maliu pa mai se le anga le li matu pa mai se ngai na yo mato ainga ia mai atunu mau tangi mai vasa tangi mai yana yo atu pa masenga le nganga pa ia o le tu or mano fo I pai langi po longa si o tato tina ia tai sia malu ba masenga nganga o le na yo tu pa pile na yo uso ia o alun pa nau ia lopa te le atu masenga nganga o le mo le mapan fana I tato mai le lofa o le talato le tongu mau lo ia le oli mal fia tato whaia pēr lon whingaro o pa mai se atu poi se o matina ia tua mafa ta lotu te neni na ia uso mo tu whapene ia mai se o tō uso mo tu whapene ia o tu ua tō mafutanga mo se o tātina ia taisia maruwa le ngano e tina au ngā ruenga le lei whaia mo le vi ngano tātou tua ia lei lava se pai vai asa ma se mau sa mora tunu pene pa maulano taito la lava se tau pai o le atoa liu le sa upo e parangata I pale poto tau tai se le natu yama pa ma ngalo le au na pa tau ba pusia pe tātou le pēr pani o le pina ngalo le alo tātou tua pa mriele li mano longa le nei po uptia tātou I au lofa le li Iona au la bea I mona au fa mano lo, maua mano longa pile mo le aso tai au,
pōringa pe tātou I lona alofa ma lona anga lei. Taito talo tōre au au nā soipua ma ia manuia.